Halo, selamat datang di channel Jepang Jepang Motor. Seluruh produk yang di sini bisa Anda dapatkan di toko Raja Motor. Silakan subscribe channel ini dan follow toko Raja Motor di sosial media dan marketplace untuk mendapatkan informasi produk terbaru. Nah, sekarang di depan kalian sini ada yang namanya cover CVT untuk motor Suzuki Spin 125. Ya, seperti ini dia bentuknya. Untuk cover CVT bagian atasnya seperti ini. Dia dengan berbahan plastik seperti ini dengan motif karbon ya, karbon hitam seperti ini. Oke. Nah, di bagian atasnya sini ada dua buah lubang untuk pemasangannya. Dan sini ada motif seperti siripnya ya. Oke, di sini ada lubang untuk baut. Oke, seperti ini bagian tempatnya, ini bagian atasnya. Dan ini adalah bagian bawahnya. Oke, selanjutnya ini adalah cover CVT juga ya, di bagian samping kalau tidak salah pemasangannya seperti ini ya. Nah, atau seperti ini. Di sini dia ada 1, 2, 3 buah lubang baut. Nah, di sini dia juga berlubang ya seperti ini. Oke. Seperti itu. Oke, selanjutnya saya akan mengukur besar dari cover CVT ini ya. Di sini dari tanda X ke X itu adalah 10 cm, sedangkan satu kotaknya ini adalah 1 cm. Maka jika saya mengukur adalah kita ukur panjang cover CVT-nya dulu ya. Di sini mari kita ukur. Di sini panjangnya adalah 1, 2, 3 ditambah 1, 2, 3, 45, yang berarti 45 cm ya untuk panjangnya. Dan untuk lebarnya sendiri, di sini dia kurang lebih 11 cm ya untuk lebarnya. Oke. Untuk yang satu ini panjangnya dia kurang lebih sekitar 1 ditambah 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya, yang berarti 16 cm untuk total panjangnya. Dan lebar sendiri adalah sini 1 tambah 1, 2, 3. Oke, 13 cm untuk panjangnya. Oke, itu saja, sekian dari saya. Jangan lupa belanja di toko Raja Motor.